Mano yo? Kamu yo? Jua parfum. Jua parfum. Ya. Masker nyo? Pakai, elok. Apo merek parfum yang terbaru tu? Ado Selena Gomez. Selena Gomez. Ya, Baccarat. Baa lah, Selena Gomez tu baa lah. Selena Gomez. Mantap, mantap lah, ya. Lihat, Bang. Parfum yang mambuek bini sayang ni, Don, ya? Bini banci dia, ya, kan? Bini banci, buat aja tu, ya. Atau ndak bisa awak dia bajalan dia. Atau rumah. Ikolah yang nomor satu, yang nomor dua, kok. Nomor satu. Harga mahal ko. Bara ko nyo? 150. 150. Ya. Itulah yang paling mahal tu. Itu paling mahal tu. Yang murahan mah? Yang murahan. Itu yang murah ko? Murah. Bara tu yang murah, murah, mahal ko nyo? Itu tergantung selera, Pak. Tergantung selera. Iya. Ah, yang murah sajo lah.